Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf-or, yawqnan navluf nawmaf-euq maeqshi dovlar luf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr khageuf luf ma lor. Guiqlanq huiqma de. Miqyaer-euq nuisar bi of-eu guiqlanq yale luf-ur. Miqyaer nawmaf naeq-aer jawrluf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu guiqlanq dawq laer aer-eu dawq heu-aq, yawnyir maqngeur-a de. Daefluf-eu Miqyaer-euq dawq arpoeq yawkhav-eu dawq mae. Miqyaer daefluf-eu lof-aer, Miqyaer dawqkawq khawf yawdaef mae. Nyiq paw luf misheuq baw-awr tav-eu micaer lof-aer dur mae. Nuima khawr-eu saflar-anr cawv paef-awr bi pav nya mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-aq yawdaef mirnae, nawr Miqyaer dawq-anr narhaq nar, nawq-euq saflar yadaef ni nuisar of-eu mirkhanq-anr sheuqghae-eu khawf Miqyaer-euq dawq mae. Aerkhawf, nawr aqyawf-euq dawq-anr maqnarhaq nar, nawq-euq saflar yashirni shir-eu mirkhanq-anr sheuqghae-eu khawf Miqyaer-euq dawq mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Jarlif lafkhoer aertaq-euq heulof-aer mae. Miqyaer nawq-anr baetaq-euq-aq, gardanr coeq-eu tiqjeq paqbi mr pyeuf-eu laer baetaq-euq mae laer aernaeq laf-eu mae. Nawr yamr-eu gar-aq, huiqdui dui-eu gar pyeuf mae. Aqjeq mirnae huiq-eu gar nga laer aernar, tiqjeq-aq, Yeqsur nae mr-euq gar yamr caf mae. Teumirnae, nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq huiq-eu gar pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, muiqdui dui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Saflar paw yadaef-eu garkawv mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, li-eu maqbaw ni poeq-eu gar tiqjeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, daef-eu daefmanr canr-awr daefpoeq baw-eu tiqjeq mae. Kov jeq tiqjeq-aq, mirtsaq arsaq aqmyan shaq-eu laer gar heu hmq-anr taf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr garkawv yawr huiq-eu kov jeq aer dzeur laf-euq ma. Nawr yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr bae-euq aqjeq bimr-eu laer nga. Gar heudeuq mae. Gar heudeuq bimr pyeuf-eu laer noeqtmq-eu lafkhoer aqdui-anr bae-awr, arbawr lof-aer bidaef naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr tiqjeq sar-ir tiqjeq nawmaf dzawgeuf nyani jamaeq naeq ma de. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 18 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Nawr ngaq-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq lof-aer, ngar khawf aqyawfmaf-anr mirtsaq khoertav doeni bi ir ma laer Yeqsur aer-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 24 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq, Ngar yacan-eu garma heu-aq, li ngae keuvni ngar can ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr bimr laf-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr byan-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv yamaeq yatsov ghaq nar, ngaq-euq ghawrmawr heu arpoeq khav-eu laer ngar maqnoeq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr bae-awr bidaef bijawr laf-eu-aq, Miqyaer aqyawf-euq garkawv aqcawq-anr bi jamaeq naeq-eu laer bae-euq mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 25 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq tiqbyan bisiq bigaq ir nyani, Miqyaer ngaq-anr tserdov laf-eu lof-aer, ngar-aq, Kalizaq armur-euq gharduq gar mr-eu ghaq ma. Aqyawfmaf-euq gharduq gar heu mr-awq laer Miqyaer ngaq-anr khaer-eu mae laer Pawrluv aer-eu mae. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ghawqmya jeq jav-eu khawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf bimr dovlaf-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeqni, Yawsanr Miqyaer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bif-eu mae. Teumirnae, tiq ghaq nya-eu tiqjeq nae tiq ghaq tirghaq-anr bi cawba-awr, tiq ghaq-anr tiqdanr bidov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq-eu arsiq-aq, daef-eu saflar arbawr pyeuf-awr, saflar povkhof-eu tsawrhaq yaqsiq tsawrganr anr-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr jeq-eu arsiq-aq, daef-eu saflar arbawr pyeuf-awr, aqdzawq argan gan-eu jeq-aq, shir-eu jeq-eu arsiq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae arpyar daq-awr daef-eu daefzir-anr dzawgeuf-awq. Yaqguq ngae Miqyaer-anr pov-awr, arsaq saq ngae aqyawf-euq gar mrluiv-euq mae. Teumirnae, Yeqsur aqdui-anr aqyawf-euq gar bimr ni khaerluf mae. Tsawrhaqzaq Yeqsur-anr janlarni gar bimr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf nae bikur khof-eu gar biftaq-euq mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 49 lafkhoer, Yeqsur Maqli khawr-eu Yorsaev-anr aernaeq-eu, Nawnyaf ngaq-anr aqjeq ghae-eu laer povluf te. Ngar ngaq Da-euq nymr-anr yajawr-a laer nawnyaf maqsiq nya lor laer aernaeq-eu mae. Heulof-aer mae. Yeqsur 12 khof khawf ngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Baqsaqkaq bawq-iq janr-eu tiqpov par keuvlar-awr, Maqliv khawr-eu Yorsaev naeq-aer ircaw-euq mae. Bawq-iq janr ghaq-awr ghofler ngae, Yorsaev khawr-eu Maqliv Yeqsur-anr maqpov mawrnya-aer, cawqdeuq naeq-aer ghof dzeur-euq jeq nga laer noeq-awr, tiqnan garma ghof keuvle-awr, cawqdeuq kharjawr gar povhaw ngae, maqpov mawrnya-aer ghofdmr dzaelar-awr povlar ngae, tsawrkhav deuq naeq-aer dawqja ja ja-aer, uqduq tanqnymr-anr jawrgar yamawr-euq mae. Teungae, nawnyaf ngaq-anr aqjeq ghae-eu laer pov te. Ngar ngaq Da-euq nymr-anr yajawr-a laer nawnyaf maqsiq nya te lor laer aerkhof naeq-eu mae. Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer gar mr-awr arsaq saq ngae mrluiv-euq mae. Yorhaq yawhuiq 19 yawnyir 30 lafkhoer, Yeqsur-aq, caermyanrni ghae-eu aqgaf jav uir khoer dawr ghaq nar, gar mr jir-euq ma laer aer-awr, uqduq gamof-awr nae safcaev-euq mae. Yorhaq yawhuiq 20 yawnyir 21 lafkhoer Yeqsur tiqpov paraer-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda Miqyaer ngaq-anr khaerlef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 18, 20 lafkhoer aer-eu, khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeufdov le-euq mae. Aqdui aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni Miqyaer Kali-anr ghoe-awr janrnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, aqcawq aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni aqyawf ngamaf-anr bi janrnaeq laf-euq mae. Aqyawf Kali-euq lafkhoer jan-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqlar dzoerlar ni jan-eu mae. Aqyawf aqyawfmaf-euq iqbax aqyawfmaf-euq khoertav maqtaq-a. Tsawrhaqzaq ngaq-anr tsaqlar dzoerlar ni janr-awq laer aqyawf ngamaf-anr khaer-eu mae. Khoermirnae, ngamaf Kali-euq danyar danluf ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoeghoe-aer nawmaf-anr kurluf mae. Miqyaer-anr tsaqlar dzoerlar-awq laer Kali-euq danyar nawmaf-anr shar-eu ma laer Pawrluv aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, Yeqsur nae mr-euq gar yamr caf mae. Yeqsur ghawqmya pov khaertaq yaf-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19, 20 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar ir-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq ir-awq. Janlar-euq deuq-anr Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae ircuf shawr naeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr dawq khar biftaq-euq yawqjeq navluf, aqyawfmaf narhaq-awr caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar-aq, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni, nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aernaeq-euq mae. Lurkaf yawhuiq 24 yawnyir 47 lafkhoer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae danqbae-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr iqbax noeqpov-eu garkawv hawr-eu, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov nae yamaeq naeq mae laer boftaq-euq mae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 20 yawnyir 21 lafkhoer tiqpov paraer ma. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda Miqyaer ngaq-anr khaerlef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq, mqdzer mirjanr keuvni, nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaernaeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr taef-aer khaer-eu maqngeur-a. Nymq-mr jawr-eu aqyawf-anr kharjan-eu deuq yawqghaq navluf-anr khawf, Yeqsur khaer-eu mae de. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, Miqyaer ngaq-anr baenaeq laf-awr bijawr bidaef naeqlaf-eu-aq, aqyawf-euq gharduq tiqdanr bidov lerni bijawr laf-eu nga laer jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr dar-eu gar nga laer siqnya-awq de. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Khaqyae-eu tsawrhaq tiq ghaq shir-eu keuvlar shaw-iq mae laer ngar aer ngae, aqyawf yawqhar yawqha kakhof nyani bidaef par-eu gharduq, nawr maqmaeq maqtsov-aer iqbax pi-awr bishir nar, ngar nawq-anr dov yur ma. Nawr khaqyeu tsawrhaq tiq ghaq-anr maeqnaeq tsovnaeq khawf, iqbax mr-eu maqbyaer ni, iqbax pi-awr shir nar, nawr nawq-euq garkawv mr ghaq-euq mirnae, nawr maqshir ni yajeur-ir taef-a. Dawqdaq yawhuiq 24 yawnyir 11, 12 lafkhoer aer-eu, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer aqcawq nae bisaef-eu laer ghaeluf-eu tsawrhaq-anr maqnyi naq ni kakhof naeq-awq. Yawqha-anr tiqjeq-iq maqtaf-a laer nawr aermawf taef-a. Aerkhawf, siqluf mawrluf-eu Miqyaer-aq, nawq-euq nuima-anr yarkhaq dar taef-a. Aqyawf nawq-anr hawluf-awr, yawqjeq navluf siqnya luf mae. Nawq nae mr-euq gar-anr haw-awr, aqyawf nawq-anr guiqlanq biflaf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq guiqlanq huiq-eu gar pyeuf-eu jeq mae. Miqyaer-euq gar mrcawq hawr-eu, Miqyaer-euq danyar geuf-awr, aqyawf-euq gharduq gar mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu-aq, guiqlanq huiqdui dui mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Kali-anr ghoe-eu lafkhoer aqdui aqyawf-anr tsaqler canler nyani aqyawf mr-awr, aqcawq aqyawf-anr tsaqler canler ni mr-eu gharduq, aqyawf aqdui-anr gar bifnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, ngamaf Kali-euq danyar ngaeq yaq tmr yaq geufluf ma. Ngamaf-anr ghoe-eu lafkhoer, nawmaf-anr Miqyaer sharju luf gar dur mae. Miqyaer-anr tsaqler canler-awq laer, Kali-euq danyar ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-a. Aerkhawf, Kali lafkhoer aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr yanya ni aqdui gharduq, Kali-anr Miqyaer nae iqbax bipyeuf lar-euq mae laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq muiqdui dui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, saflar yadaef-eu garkawv mae. Ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mq heu shiq-eu uqmov aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq biftaq-euq maqjav-a. Teubaqda nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, li-eu maqbaw ni poeq-eu gar tiqjeq mae. Yorhaq yawhuiq 9 yawnyir 4 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Uqcif maqcif le khoerkeuvni ngaq-anr bi oe-euq ghaq-euq gar-anr aqdui yamr mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq gar maqmr nya-eu uqcif aryamq keuvle luf mae. Ngar mirtsaq khoertav kharjawr khoerkeuvni, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, daef-eu daefmanr canr, daef-eu daefpoeq baw-eu garkawv mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 24 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq ghawrmawr heu-aq, tiqjeq-iq maqpoeq maqlaw-a laer ngar noeqjir taq-euq ma. Ngar yamr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr byan-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv heu mrjir-awr, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr biftaq-euq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu gar heu mrluiv yafnya ni noeqtsov taq-euq ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae nawr bimr-eu laer tsaqtsov taq-eu jeq-anr nawr mr nar, teulof-aer poeq-eu, teulof-aer lawq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Teumirnae, daef-eu daefmanr canr-awr, daef-eu daefpoeq baw mae. Aerkhawf, Miqyaer nawmaf-anr bimr-eu laer biftaq-euq gar-anr nawr maqmr nar, nawr mirtsaq khoertav Miqyaer nae noeqtmq-awr bidaef le-eu yawqngaef-anr dur mae. Nawr arsiq tiqbawr ka nar, aqjeq noeqtmq-awr kale. Arsiq yadzaq ni noeqtmq taef-a lawrlaq. noeqtmq-eu lof-aer arsiq maqsiq maqya dzaq nar, aqjeq gardanr par coeq-eu, turjaev-awr miqdzaq keuq-eu taef-aer gardanr coeq mae. Miqyaer khawf teulof-aer dur mae. Nawq-anr mirtsaq khoertav bidaef le-euq-aq, aqyawf-euq gar-anr tiqdanr bidof lerni laer noeqtmq-eu mae. Teumirnae, aryamq tsaqlar ngae, nawr Yeqsur-anr maqjan larni, aqyawf-euq gar tiqjeq maqmr taqni yirjir nar, nawq-euq saflar daqoqsiq buir lanma-anr miqdzaq dof-awr irbuir buir-eu maqcaevler-eu lan-anr bipuf naeqlaf taef-a de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kov jeq tiqjeq-aq, mirtsaq heu arsaq saq-eu garkawv mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur kakhof-eu garkawv mirkhanq doeni gaqkeuv-ir jir nar, tsawrhaq yawqghaq navluf jan maqjan lar jir khawf, yagaq doekeuv-euq mirnae, mirtsaq heu arsaq saq-eu aryamq keuvlar-euq mae. Uqcif yanrle-eu aryamq keuvlar-eu mae. Uqcif yanrle nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq gar maqmr nya-eu lof-aer, bi janlar-eu aryamq biftaq-euq jir nar, maqjan lar-eu deuq-euq aryamq-aq jir mae. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, arnan aryamq khoer-aq, aqmyan keuvle-eu laer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Mqtav ghaqkhaer deuq khawf, Miqyaer-euq zaqyo ghaq khawf maqsiq nya-a. Aqda Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqnan-aq, maqkeuv lar-aer maqghae nya-a. Miqyaer nae sarjax aertaq-euq mirnae, marmarni mirtsaq heu arsaq saq-eu tiqnan ya keuvle mae. Nawr tiqjeq-iq maqsar noeq ni taqjawr. Jan-awr noeqtmq-eu lafkhoer aqmyanluf noeqnoeq-aer jawr-awq. Tiqnan-aq, nawq-euq myavnuiv nae Yeqsur mqdmr-anr jiq-awr yaf Kali gar yamawr taef-a. Teu-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqkhof laqle-eu laer Yeqsur tiqpov par oe-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr heu doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqdoe ghaq nar, arsaq saq-eu aryamq keuvle taef-a laer, Jarlif lafkhoer Miqyaer-euq sarjax aertaq-euq jav mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr-euq aryamq-aq, mirkhanq doeni-anr jawr-eu maqjan-eu deuq-anr dawqluf-eu mae. Mirkhanq sarkaq pyeuflar parlar gar haw nar, Miqyaer-euq aryamq oepae le duidui luf-eu mae. Yeqsur-anr maqkhageuf-eu deuq maqaer, jan-eu nuima maqyif ni yawdaef daefluf-eu Kalizaq tiqpav na deuq maqaer, aryamq arlaw-anr haw-awr noeqpov noeqpar-awq laer cavgaq jawrgaq-eu ma de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq heu dzeur keuvle ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer nawr anaeq yawr. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer tersar deuq-anr, nawr gar nar juirjuir-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, cawqdeuq, mirkhanq boeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar juqtuq taqpar jawr de. Laeqhmq mawr-ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq, noeqtmq mawr-ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar juqtuq taqpar jawr de. Laeqhmq mawr-ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq, noeqtmq-awr-ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar juqtuq taqpar jawr de. Nawr gaq nar juqtuq taqpar jawr de. Nawr gaq nar juqtuq taqpar jawr de. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq-ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav aqyawf yawf ngae bi Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.